mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kursi kemulian Surga. Mbue bujur ikataken kami man baNdu i bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan. Tetap berekenNdu kesehaten, kejuah-juahen man kami. Pulung kami kerina anak-anakNdu i bas rumah pertotonNdu si badia enda. Tuhan, i ja i bas paksa enda ate kami kari, guna nengkehken kataNdu. KesahNdu si Badia erdahin i bas pusuh kami, KesahNdu si Badia engkuasai ruangen enda. Bage pe Tuhan Dibata, malem dingen meriah pe ukur kami, kerna kemahenNdu, pertua kami, pendeta kami, si ngelai kataNdu i bas wari enda. Tuhan si masu-masu ia, Tuhan si mereken kepentaren man bana, gelahna arah kataNdu isehkenna sik nari. Banci enda aloken kami, guna pegegehi kiniteken kami. Erngasupna pe kami, Tuhan, tetap erkemalangen man baNdu saja. PersadakennDu kami kerina anak-anakNdu i bas keleng ateNdu, gelahna perdalanen kebaktin kami enda pe tetap erdalan alu mehuli teruh perkuah ateNdu. Bujur ning kami, Tuhan, endesken kami pertoton kami enda man baNdu. Reh kami arah AnakNdu Yesus, Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, mari sibenaken kebaktinta, bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kata penaruh, Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipania si peteluken. Minggu enda mabai kita ngidah kehadiren Dibata i bas doni enda arah gerejana. Sebab gereja e me dalan Dibata ncidahken keleng ateNa nandangi doni enda. Gerejanta labo terjeng gedung ingan pulung-pulung si sikap jadi tatapen, tapi sada ingan si badia, ingan pepaguhi kiniersadanta ras Dibata dingen temanta manusia. Gelah reh paguhna kita ngalaken si mehuli i bas kegeluhen enda. Mari dage sipesikap ukurta ersembah man Dibata si mada gereja. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 205, ayat 1 ras 2 ipandu organis ras singerta. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si Mada Gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erpalasken kitab 1 Johanes 2 ayat 6. Kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Yesus Kristus. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, ayat 1 ras 2 ibabai organis ras song leader. Man bandu perpulungen ipersilaken guna banci kundul. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa erkelang-kelangken persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi, bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep Dibata ncidahken diriNa, ateNa gelah tetap erjaga dingen reh ulina kegeluhen kerina tinepaNa. Mari sipuji ka Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 354, ayat 1 ras 2, ibabai organis ras song leader. Thank you. Erkinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta selaku gereja, si inget nge maka gerejanta GBKP e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Kuga nge ketutusenta i bas engkelengi gerejanta, rikut makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakatta? I bas paksa teneng, marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Kita kap surat Kristus, si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, si inget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga ras masyarakat? Paksa teneng siujungi. Genduari, mari dage siakuken dosa-dosanta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 331, ayat 1 ras 2, bage organis ras song leader. Alu mehamat man bandu perpulungen, kita banci ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Dengkeken dage kata Dibata kerna pengalemi dosa, man banta si nggejap dingen ngakuken dosa-dosanta. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si enggo ngakuken dosa-dosanta. Nina Tuhan, "Nai mate pertendinta erkiteken dosa-dosanta, dingen erkiteken kita la ngikutken perentah-perentah Dibata. Tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kita ras Kristus, kerina dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Meriah ukurta, i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 269, ayat 1 ras 2, ibambai organis ras pendeta. Alu mehamat man bandu perpulungen enggo banci kundul. Seh paksana kita ngogeken Kata Dibata si pemena, tersurat i bas Kitab Nehemia, bindu 8 ayat 1 seh 9. Nehemia 8 ayat 1 seh 9, enda siogeken alu responsoria. Adi seri cetaken bukuta, halaman 657, padan si ndekah. Nehemia 8 ayat 1 seh 9, kami kari ngogekenca ayat ganjil, kam perpulungen ngogekenca ayat si genap. Mari pas kita ngogesa. Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesain deherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Sanga Esra tedis i das mimbar, kerina kalak ngidahsa sabap ganjangen ia asangken kerina kalak ndai. Kenca italangina kitap e, minter kalak ndai tedis kerina. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak, janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken Undang-undang e man bana, e me: Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan ras Pelia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari dage ras kita ertoto guna ngaloken Kata Tuhan si jadi pergegeh man banta kerina. Ertoto kita. Kam Dibata si ipuji dingen ipermuliaken kami. Kekelengen Tuhan la erkeri-kerin si tetap icidahkenNdu ku bas kegeluhen kami. IberekenNdu AnakNdu si Tonggal, lako banci mbebasken kami. Sepaksana ate kami ngaloken Kata Tuhan, si tole banci mpegegehi kami. I bas kami ndalani kegeluhen kami. Tuhan hadir, Tuhan ngerana, gelah Kata e pe erkuasa, guna banci mpeteguhi kiniteken kami. Terlebih-lebih reh tangkasna penande kami, kerna AnakNdu si Tonggal Yesus Kristus e. Hadir Kam Tuhan, ngerana Kam, kerina kami enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Epipania si peteluken enda, ibuat i bas Injil Lukas bindu 4, benaken ayat 14 seh ku bas ayat 21. Enda iogiken kami secara tunggal man banta kerina. Injil Lukas bindu 4, benaken ayat 14 seh ku ayat 21, bagenda kata Tuhan. Yesus mendaken pengajaren i Galilea. E maka mulihken Yesus ku Galilea, janah ikuasai Kesah Si Badia Ia. mbar berita kerna Yesus ku belang-belang daerah e. Ngajar ia i bas rumah-rumah pertoton si lit i je, janah kerina kalak muji ia. Seh ka pe Yesus i Nasaret, e me kuta inganna ipebelin. Sanga wari Sabat ku rumah pertoton ia bagi biasana. Tedis ia guna ngoge Pustaka Si Badia. Jenari ibereken kalak man bana kitap Nabi Jesaya. Kenca ipepayona, idahna me ayat-ayat si atena iogekenna, e me, "Kesah Tuhan lit i babongku, sabap enggo ipilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si itindas ipulahi me, janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsaNa." Kenca dung ia ngoge, igulungna kitap ndai, iulihkenna man si erdahin i je, jenari kundul ia. Kerina mata kalak i bas rumah pertoton e ngenen ku ia. E maka ibenaken Yesus ngajar nina, "Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu ndai." Terjeng jenda kerna pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, sada perenungen man banta, pernah nge kita mengalami penolaken i bas kegeluhenta? Pernah nge kita mengalami sada penolaken? Sebab rusur si begi-begi. Adi kita itolak, itu hal yang biasa. Adi terjadi penolakan, itu hal yang biasa. Amin pe sesuatu yang siakap biasa, tapi kepeken adi lit penolaken man banta, pasti rasanya penggejapenta e luar biasa. Adi lit rusur lagu nina, "Sakitnya tuh di sini." Artina, penolaken e la piga kalak mampu menerima dengan lapang dada. Janah e me si inanami Yesus, si ituriken i bas Injil Lukas 4 ayat 14 seh 21 enda. Tupung Yesus reh ku Nasaret, kuta e, kuta si kitik i Galilea. Janah kuta e ingan Yesus ipebelin-belin. Tupung Yesus ngikuti kebaktin bagi semalna i bas rumah pertoton. Jadi, bagi semalna tradisi pegancih-gancih me je perpulungen ngogeken Kata Dibata. Tapi i bas paksa e iberiken kesempaten man Yesus lako ngogeken. E maka, si niogeken i bas paksa si e, ibuat Yesus baginna iogena kitab Jesaya. Nubuaten Nabi Jesaya pasal 61 ayat 1 seh 2. Enda me si iogeken Yesus. Yesus mpetandaken diriNa i bas rumah pertoton e sebagai Mesias, ipetandakenNa diriNa. Sada hal kesempaten dalam hal memperkenalkan diri. E maka ipetandakenNa man jelma si nterem si lit i bas rumah pertoton e, gelah banci itandai Ia sebagai Mesias si itimai. Ya, konteksna paksa si e, maka kalak Jahudi menanti seorang Mesias sebagai penyelamat. Erkiteken paksa si e, kalak Jahudi enda di bawah kekuasaan Kekaisaran Romawi. Jadi, pas kal situasina di dalam penantian Mesias si ijanjiken di dalam PL, si enggo inubuatken paksa si e akan membebaskan, dan Yesus hadir, ipetandakenNa diriNa. Maka Ia me Mesias si itimai jelma si nterem e. Kekelengen ni Tuhan, adi sinenda i bas ayat 21, je ipetangkasna kenca iogena kitab Jesaya enda ipetangkasna. Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu, ngatakenca maka ketika kam menanti itu, Kesah Tuhan lit i babongku, maka Aku me si itimaindu e. E maka adi sinen i bas ayat berikutna ikatakenna, nina jelma si nterem, "Ma anak Jusup kin kam?" Adi sieteh maka ia e berada di dalam kutana mulai ia kitik-kitik nari. "Ma anak Jusup kin kam? Engkai maka turah penungkunen si bagenda rupana?" Kekelengen ni Tuhan, kerina jelma si nterem nandai Yesus, mengenal Yesus, kitik-kitik nari 30 tahun mengenal Yesus, tandena bapana, tandena nandena, tandena tehna kerina kai pendahinna. E maka dirukur-ukur kita, situasina di dalam penjajahan Romawi, janah reh me ia si itandai, maka sendah kata e enggo seh ku tengah-tengahndu. Sendah kata e enggo reh ku tengah-tengahndu. Kekelengen ni Tuhan, mereka mengenal Yesus, tandena bapa nandena. Dan bahkan mereka melihat, la lit obahna keluarga Yesus, Yesus itu sederajat, seri ras jelma si nterem ndai. Padahal yang dinanti itu, si itimai e mekapken seorang yang punya kekuasaan, lit kuasana, seorang raja bagi Raja Daud, ada pasukan perang, lit kerajaanna, ada wilayah kekuasaanna. Amin pe 30 tahun Yesus tading ku tengah-tengah kalak Jahudi enda, situhuna dia belum mengenal Yesus. Langa tandena Yesus e. Amin pe enggo 30 tahun i je, langa tandena jelas Yesus e. Oh, aka pe ia. Ia anak tukang kayu. Adi perlu kita, adi tukang kayu ndai, adi perlu kita kusen pintu, lebuh ia. Sebatas e ngenca pengenalan akan Yesus. Bage ngenca penandena kerna Yesus. E maka, labo kuakap salah kai si ituriken i bas invokasiota. Kai si ituriken Johanes. Kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Yesus. Kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Yesus. Pengenalan kita akan Yesus, penandeta, pengangkanta kerna Kata Dibata, nentuken sikapta nandangi Kata Dibata e. Jadi, adi rukur-rukur kita, penolakan itu terjadi e i bas rumah pertoton e. Situhuna, sitandai nge Yesus e. Kita mengenal Yesus. Sitandai nge Yesus e, sieteh perentahNa. Tapi maun-maun, kita tidak sadar terjadi penolakan i bas kita la ndalanken kai si iperentahkenNa e. Dan penolakan itu rusur kal nge terjadi bas rumah pertoton. Kalak si ersembah man Dibata, tapi la ngasup ngelakoken bagi Kristus. Hidup di dalam kesederhanaan, hidup di dalam pengampunan. E maka terjadi nge rusur penolaken. Sitandai, tapi kita tidak melakukan perintahnya. Sadar nge kita akapndu rusur. Maka bas gereja pe usur nge terjadi penolaken nandangi Yesus e. Maka ninta rusur, ia ah. Si tengtenglah ban, ula si tuhu. Si tengtenglah si ban, ula si tuhu. Adi la teraloken kita, katana e, penolaken secara tidak langsung terjadi nge rusur je. Si begiken kata e. Tapi ate tang si bahan. Si ate e, si tuhuna salah. La ngena ate Dibata. Tapi ate tang sur si bahan. Si sadari nge e, maka si tuhuna penolaken secara tidak langsung e. Kekelengen ni Tuhan, nulih kita ku bas pengogenta ndai Nehemia. Nehemia enda e me juru minum Raja Babel. Raja Artasasta. Jadi kepercayan kedungenna ia pe sada bagin nampati guna ndatken kayu guna mulihi membangun Jerusalem. Jadi kepeken kenca mulih bangsa Tuhan enda kerina ku Jerusalem, kenca mulih ia i bas pembuangen Babil nari, lit rencana membangun rumah pertoton Tuhan si ndube runtuh, si ndube enggo iciluk kerina bage. Lit rencana. E maka kenca ipekena-kena i bas reruntuhen ndai, dat je kitab. Dat je kitab isina me undang-undang si sedekah enda ilakoken, tapi terlupaken, erkiteken lanai inen. Kedungenna kenca dat kitab undang-undang e, maka iogeken Esra. Kenca ipelajari imam-imam, kenca iogeken Esra enda ndai, enggo tangkas kepe, la ipak kepe kai si sedekah enda si bahan. Salah kepeken kai sedekah enda si lakoken. E maka ngandung ia kerina. Salah kepeken sedekah enda kai si banina, ngandung ia kerina. E maka dungna nina, "Ulana kita ngandung. Mulih kita ku rumahta, jenari meriahlah ukurta. Olanai kam tangis tah pe erceda ate. Erkiteken wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu." Engkai maka ngandung ia? Erkiteken igejapkenna kenca iogeken undang-undang ndai, salah kepe sedekah enda kai si ilakoken bangsa Tuhan. Ngejapken ia perbahanenna ras dosana e. E maka atena mperobahisa, mpekenasa. Erkiteken kekelengen ni Tuhan si eteh, maka yang pulang ke Jerusalem e, melala nge e labo nai si e ka itaben ku Babel. Bahkan lahir ia i jah, mulih ia, e maka labo jelas kal pengangkanna. Jadi, memondehndu kai si terjadi, misalna bagi kutata enda. Kebiasaan-kebiasaan, tradisi-tradisi adi la iterusken secara turun-temurun, banci bene. Pemahaman-pemahaman si terjadi i bas kutata enda adi la iterusken secara turun-temurun, banci urak-urak sitik maknana. Apalagi pengetua-pengetua adat lanai ka lit je misalna. Bage me si terjadi. Melala enggo lanai ilakoken bagi semalna. Cara-cara ersembah man Tuhan. Tapi kepeken kenca iogeken enda undang-undang ndai, sadar ia, erkadiola ia, e maka terjadi pertobaten. Engkai maka terjadi pertobaten? Erkiteken enggo jelas pengangkanna. Si jadi perenungen man banta i bas Minggu Epipanias enda. Situhuna, Dibata enggo mpetandaken diriNa. Adi secara teologi nina, penyataan umum dan penyataan khusus. Gelah banci jelas pengenalan kita akan Dibata yang kita sembah. Dibata si isembahta e jelas min pengangkanna. Tapi kepiken, si tuhuna enggo sitandai, enggo sieteh apai si harus silakoken, tapi kita kurang mampu mengontrol ras engkuasai dirita. Seh makana usur si enggo sieteh e pe la silakoken, si enggo siangka e pe la silakoken. Sieteh nge makana seharusna sebagai kalak Kristen, sebagai kalak si erkiniteken, wari Minggu mbereken dirinta waktuta man Tuhan. Itu jelas. Sieteh maka Tuhan erngena ate mbereken persembahan yang hidup. Situhuna persembahan si nggeluh e dirindu nge situhuna. E nge si perlu ipersembahkenndu, sieteh e, siangka e. Tapi momon la terkuasaita dirita. Arah enda, maka ibabai kita alu tema Yesus me pilihen ras persuruhen Dibata. Iman kita, kinitekenta man Yesus e, pengarapenta man Yesus e. Adi sinen i bas Lukas ndai, situhuna karya-karya Yesus jelas arah karyana dia mau memperkenalkan dirina. Arah karyana enda ipetandakenna nge situhuna atena dirina. Dia mengajar, petandaken dirina, mengajar dem alu kepentaren, dem alu hikmat. Dia menyembuhkan. Jadi Lukas enda sekalak dokter. Ia pe pangatakenca maka Yesus itu adalah pilihan Dibata. Erkiteken kai? Penyembuhan si ilakuken Yesus e di luar dari kemampuan manusia. Dia menebus, iberekenna dirina, kekelengenna si la terperkiraken e. Icidahkenna arah mbereken dirina kal. Dan itu adalah kasih, kekelengen si tuhu-tuhuna, kasih yang sesungguhnya. E maka kekelengen ni Tuhan, mari dage kinata i bas kegeluhenta, rusur nge kita menolak Yesus i bas perbahanenta, i bas perlagu langkahta. E maka ninta rusur, "Kueteh nge salah e, kueteh nge la payo e, tapi ngilas kin kuakap. Kueteh nge salah perbahanenku e, tapi ngilas kuakap." Kenapa kita tidak mampu menguasai diri kita? Jadilah kita jadi saksi Yesus, sebab kita enda adalah orang pilihan. Gereja itu, eklesia, nai kita nggeluh i bas kegelapan, tapi oleh karena kasih, kekelengen Dibata, ipersadakenna kita, ikhususkenna kita, gelahna kita dat dahin guna mberitaken siapa yang memilih kita. Jadilah kita jadi persuruhen Dibata guna erberita, ras tek kita, Yesus e adalah pilihen ras persuruhen Dibata. Dibata si masu-masu kita, terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Ialoken kami Yesus e, janah tek kal kami. Yesus e, e me pilihen Dibata. Yesus e, e me persuruhen Dibata reh ku tengah-tengah kami. Erkiteken kekelengenndu si mbelin e. Pegegehi kami, Tuhan, gelahna tuhu-tuhu ngasup ndalanken si ngena ate Tuhan. Gelah arah kami pe teridah kemulian Dibata, ersaksi kerna perbahanenndu i bas kegeluhen kami. KataNdu jadi persinget, jadi pergegeh, elah ipakeken kami i bas kami erberita kerna Kam. Terpuji Kam, Tuhan Dibata kami. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bengket me kita ku bas liturgi lakon persadan si badia, guna nutup pekan penatalayanenta. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan penatalayanen, gelah penatan geluhta, erta-ertanta ras pendahinta reh ulina ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah reh teguhna persadanta ras Ia. Bagi si tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu alu ngataken bujur man Dibata, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus? Janah asum si cepik-cepik roti guna ipan ras-ras, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus. Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge, sabap kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata si njadikenca, janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Yesus enggo mate, dingen enggo keke lako nebusi manusia perdosa ras mpepadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage, gegeh, kengasupen ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna ngkelengi Tuhan Dibata ras temanna. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage ntah kai ge ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Yesus. Tep-tep kali dage kam man roti, janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Yesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Yesus kita, gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata. Jadi ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren, nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nempati kalak si tertindas ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli ras ertanggung jawab. Alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak, rikutken penungkunen si nisehken man bandu. Tedislah kita, janah aloi penungkunen enda. Si pemena, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata? Si peduaken, tek nge kam maka Tuhan Yesus kap Juruselamat doni enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam mberitaken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus? Si peteluken, nggejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam ncidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar-basa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu. Aku tetap negu-negu kam dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 207 ayat si pemena saja. Alu mehamat perpulungen kundul. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Yesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikkenNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken. Buatken. Enda me kulangKu si iberiken man gunandu. Lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Enda me kulangKu si iberiken man gunandu. Lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangKu si iberiken man gunandu. Lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangKu si iberiken man gunandu. Lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. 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 Enda me kulangKu si iberiken man gunandu. Lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Buatken, panken. Enda me kulangKu si iberiken man gunandu. Lakukenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo lah man, ibuatna mecalung. Ikatakenna bujur, idudurkenna nina, "Buatken. Buatken." Buatken kerina tarisa. Calung enda padan si mbaru i bas si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagilah perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken kerina tarisa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagilah perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Buatken. Buatken, inemken kerina tarisa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagilah perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende. KiniulinNdu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Yesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Yesus Kristus, janah Ia setia kap. Tetap icikepNa perjanjinNa, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si engkelengi Ia, ras si ngikutken pedahNa. Amin. Mari sisehken persembahenta man Tuhan, persembahenta ku lebe, sipuji Tuhan i bas kita ngendesken persembahenta, Kitab Ende-enden 307. Tuhanku, Kam me permakanku. bas kinimartenna, keleng i bas kelengna, Dibata si kulu-kulusi i bas Dibata si kulu-kuluna, si petuhu, labo si jenda, seri kelakna ras Bapa si ngurus i Surga, guna kita manusia ras guna keselamaten. Janah jadi daging erkiteken Kesah Si Badia, arah si nguda-nguda si nguda. Janah jadi manusia si ipakuken ku kalak tersilang man Tuhan. Sanga pemerintahen Pontius Pilatus, ngenanami kiniseran sanga mate, janah ikuburken, keke i bas si mate ndai, i bas wari si peteluken sue ras isi Pustaka Si Badia. Nangkih ku Surga, kundul arah kempu Bapa, janah reh Ia bagi alu kemulian, lako ngerana keseluruhen si mate. Janah kerajanNa la masa-masa. Aku tek man Kesah Si Badia, si jadi Tuhan, janah si peteluken, si reh i bas Bapa ras Anak nari, si raduken Bapa ras Anak e isembah dingen puji. Si ngerana palang-palangken ate. Aku tek lit sada gereja si badia, Anak ras Rasul. Amin. Alu mehamat perpulungen Tuhan. Seh paksana kita ersikap lako ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas, Roma 12 ayat 1 seh 10. O senina-seninangku, dingen perkuah ate Dibata si Mbelin si isehkenNa man banta, pindo man bandu ngendesken laku-lakundu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me harusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si nggeluh. I bas kita ngendesken persembahenta man Tuhan, mari sipuji Tuhan kita Kenteng 270. Mari dage bengket kita ku bas pertoton persembahen, raduken pertoton syafatta. Perlebe ibereken kesempaten man banta ertoto secara pribadi, ibenaken. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem tuhu-tuhu ate kami kekelengenndu e la pernah ndauh ras kami. IberekenNdu kami gegeh, kengasupen, kekelengen guna ndahiken dahin kami i tengah-tengah doni enda. ItambahkenNdu man kami gegeh guna banci tetap ndahiken dahin kami. IberekenNdu kami pemeteh kepentaren guna ngaturken kerina dahin-dahin kami. Jenari Tuhan si mereken rejeki man kami. Arah kai si idahiken kami, seh maka i bas kesempaten enda pe Tuhan pengasup kami lako nehken sada bagin pemereNdu e guna banci nampati pelayanen gereja Tuhan, mendukung i bas kerina pelayanen gerejaNdu, subuk i tengah-tengah runggun kami enda, bage pe i belang-belang wilayah pelayanen GBKP enda. Pasu-pasu persembahen si ipepulung kami, janah ajari pe gereja Tuhan guna ngaturken perdalinen persembahen enda. Tan-tan si alu meriah ukur nehken persembahen enda, simparlah pemereNdu i bas wari-wari si reh enda, arah kerina usaha ras pencarinna. Alu bage Tuhan, ertambah-tambahna kemalemen ate reh ku bas kegeluhenna. Ngasup tetap ia nehken kesaksin kerna kiniulinndu e arah buatenna lit i bas wari-wari si reh enda. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami. Gelah gereja subuk selaku pribadi bage pe selaku organisasi nggejapken maka ia ipilih Tuhan maba Berita Si Meriah ras jadi sira ras terang ku sekeliwetna. I ja pe ringan gereja Tuhan, tetaplah nggejapken maka tugasna ras misina menjadi sira ras terang. Pegegehindu gerejandu, subuk secara organisasi bage pe secara pribadi, i bas mberitaken Berita Si Meriah. Sampati gereja Tuhan i bas erberita si meriah, gelah ngasup jadi sira ras terang i sekeliwetna. Bage pe ertoto kami, gelah gereja subuk secara pribadi bage pe secara organisasi ngasup ndalanken peranna selaku wakil Dibata i bas doni enda, guna nehken syalom Dibata man doni enda. Kam si mpegegehisa Bapa, Kam si mpengasupsa, gegehndu jadi gegehna, kepentarenndu jadi kepentarenna. Alu bage, kai si iperentahken Tuhan ngasup gerejandu guna ndalankensa. Ertoto pe kami, gelah gereja subuk secara pribadi bage pe organisasi la tertaban i bas zona nyaman, tapi banci muat bagin nehken peranna selaku pengikut Kristus i bas ngalaken situasi kegeluhen enda. Tuhan si pengasup gereja, subuk secara pribadi bage pe organisasi, gelah la berada di dalam zona nyaman, tapi muat bagin nehken peranna selaku pengikut Kristus. Dibata si itandai kami, erkelangken AnakNdu Yesus, enggo icidahkenNdu kekelengenndu. Ajari kami pe, Tuhan, ndalanken si ngena ateNdu, erbahan kiniulin i bas kegeluhen kami. Kekelengen Kristus enda jadi saksi kami, guna erberita kerna Kam. O Tuhan Dibata kami, Kam Dibata si isembah dingen ipermuliaken kami. Ajari pe tole kami, gelah ndalanken si ngena ateNdu saja. Terpuji Kam Tuhan Dibata kami. I bas gelar Yesus Kristus endesken kami pertoton kami enda. Amin. Asa bancina mari dage radu ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Kam kap surat Kristus si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, Si inget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat? Nggit nge kam makeken dirindu maba pasu-pasu ras keleng ate Dibata ku bas keluarga ras kelewatndu? Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, mari sipuji Tuhan rende kita. Kitab Ende-enden 201, ipandu musik ras song leaderta. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia, gelarNdu ipebadia, seh peratenNdu bas kami enda. Bereken man kami nakan cukup bas wari si melala enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak penumpak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olailah kami si melala, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si metampak. Guna pengasup kam jadi kula ni Kristus selaku gereja si nggeluh si maba kegeluhen. Tedemi